Hoy os traigo el mejor consejo para dejar de roncar. Mi tía lleva roncando desde hace unos meses y desde que probó este truco no ha vuelto a ser la misma. Le habla a todo el mundo acerca de las tiras negras que se ponen los deportistas en la nariz. Sirven para abrir las fosas nasales y que respires mejor. Además, siempre está diciendo que desde que las usa no ronca. Entra mucho aire, respiro mucho mejor. También está súper obsesionada con el mouth taping, que se ve que mejora el sueño de la fase REM y obliga a tu sistema a respirar por la nariz y a descansar como debe ser. Ella las compra siempre de Antaire y es que la ves dormir así de a gusto y te da ganas de probarla. Acuérdate, antaire.es.